Kemudian ini ada pasien yang sedang diterapi pada bagian syaraf lensa. Ini adalah metode pengobatan untuk sakit minus, katarak, dan juga syaraf lensa. Kemudian diterapi menggunakan wortel seperti ini pada bagian syaraf-syaraf pusatnya. Ini adalah alat untuk mengecek syaraf. Sakit, Bre? Boten. Setelah itu didolphin menggunakan alat seperti ini untuk memperbaiki syaraf-syaraf yang bermasalah. Kemudian ini proses pembuatan jamu untuk syaraf lensa menggunakan serbuk-serbuk kayu manis, jahe, kencur, kunir, temulawak, dan juga ini ada jus pare. Kemudian temulawak. Kemudian pada bagian syaraf lensa. Selanjutnya tahap yang ke-6 direfleksi dolphin kretek yang ditunggu mulai 1-7 menit. Ini pada bagian syaraf lensa. Darahnya 116, teleponnya 51, jantungnya 70. Fokusnya vertigo 70. Fokusnya vertigo, asam lambung, sesak nafas, kolesterol, batuk bronkitis. Asam lambung. Dan sekarang direfleksi pada bagian saraf rongga dada dengan fokus sakitnya sesak. Selanjutnya ada pasien yang terkena sesak napas dan juga batuk. Ini sedang diterapi pada bagian dada untuk meredakan batuk dan sesak napas. Kemudian ditotok syaraf menggunakan wortel seperti ini pada bagian syaraf-syaraf pusat. Kemudian pada titik-titik refleksi di telapak kaki. Kemudian ini dicek syarafnya menggunakan alat seperti ini. Kemudian pada bagian dada untuk meredakan sesak nafas dan juga batuk. Didolphin menggunakan alat khusus seperti ini. Kemudian didolphin menggunakan alat dolphin yang ada lampu infrarednya seperti ini pada bagian punggung. Kemudian diterapi menggunakan aliran listrik pada bagian bahu dan juga punggung.
Kemudian untuk bagian dada, karena ada fokus sesak nafas dan juga batuk bronkitis. Tahap yang selanjutnya direfleksi di dolphin kretek yang ditunggu mulai 1 sampai 7 menit.